Keď prišla ponuka usporiadať koncert Honzu Nedvida mladšieho aj v Hlohovci, organizátor neváhal. Pod záštitou občianskeho združenia Nikolasa Konta sme opäť zorganizovali, myslím si, že celkom peknú akciu. Na úvod zahrajú známe pesničky, obľúbení pesničkári Ľubo Konečný a Ivan Cali Podolský, ktorí sú, myslím si, že veľmi známi, aj ľudia ich majú veľmi radi. Ja budem hrať svoje pesničky, svoje vlastné a možno nejakú ešte aj takú prevzatú, takú, aby si aj ľudia mohli troška zaspievať. Tým, že aj môj otec je muzikant, tak som si spieval všeličo možné. Oni sú také romantické, niekedy až depresívno veselé, takže oni sú také moje. A páni zahrali aj spoločne. My si spolu zaspievame takú svoju pesničku, a to je Pod javorom, a my sme si to ako trojka ešte s Robom Pološenským takto nejak dali dokopy a dneska to dáme ako dvojka. A Kali tam krásne spieva a nádhernú flautu tam hrá. Po muzikantoch vyšiel na pódium Honza Nedvěd mladší so svojou ženou Hankou, Láďom Zvakom, ktorý prišiel až z Floridy a kapelou Příbuzný. Tu tvoria súrodenci Jirko, Jan a Dan Oršulíci. Zaujímalo ma, či už niekedy Honza v Hlohovci hral. Už si nepamatuju, my jsme objeli, opravdu jsme odehráli 2480 koncertů, jsme měli teď nějaké počítání od roku 94 až do roku 2006, pak jsem s hudbou definitivně přestal a teď od února jsem se k ní znovu vrátil. S Honzou už se známe nějakou dobu, ale teď v takové sestavě hrajeme v podstatě, zkoušíme už nějakou delší dobu, ale hrajeme někdy od února. Prišli sme kvôli Medvedovcom na koncert. Dnešný večer sa teším hlavne na pesničky, ktoré poznáme z minulosti. Rúže z papíru, Ustánku, ale aj novú tvorbu určite. Je skoro púl. Náš pořad se skládá z písniček mýho táty, to znamená třetina takových těch největších hitů, třetina písnička ze skupiny Příbuzný, kterou jsem zakládal v roce 94 a zkouším i nový autorský pomalu na těch lidech, jakým způsobem to bude fungovat, abych nespíval jen dokola takzvaně Stánky. A aké je to hrať s Příbuznými a vlastnou ženou dennodenně na koncertoch? Žádná ponorka, naopak je to výborný a dokonce teďka, protože ona dělá nějakou hlavní účetní pro Prazdroj, tak díky covidu se dostala na home office a teď jsme spolu opravdu 24 hodin doma a je to neuvěřitelný, už se nedovedeme představit, že budeme ve sebe. Darina Fajglová, Hlohovská televízia.